Allô, Schmach 017. Que ferait sans sa pipe le commissaire Maigret, privé de son whisky, les microsions broraient. Sans sa boîte d'épinards, Popeye n'est pas le même homme. Et Schmach 017 n'est rien sans son chewing-gum. Schmach 017, personne ne double cet agent double. Schmach 017, l'homme à l'éternel chewing-gum. Deux Chinois l'ont suivi sur le pont du bateau. L'heure est aux chinoiseries, y a des requins dans l'eau. Schmach envoie les deux sbires goûter si l'eau est bonne. Et puis froidement il tire, attention, de sa poche un chewing-gum. Schmach 017, c'est l'agent double qui fait coup double. Schmach 017, l'homme à l'éternel chewing-gum. De sa cabine, y a une pépée terrible, des yeux et une poitrine qui vous transforment en cible. Mais Schmach pour le moment oublie qu'il est un homme et d'un air nonchalant. Attention, il lui offre un chewing-gum. Schmach 017, c'est l'agent double au charme trouble. Schmach 017, l'homme à l'éternel chewing-gum. Il a pas de mission, Schmach adore le ciné. Les films de contre-espions, lui ça le fait bailler. Mais devant Jerry Lewis, devant Buster Keaton, il se tape sur les cuisses et avale son chewing-gum. Schmach 017, personne ne double cet agent double. Schmach 017, surtout le répétez pas, c'est moi. Tout le monde disait qu'il était fou parce qu'il avait les yeux bleus. Tout le monde croyait qu'il était fou parce qu'il voyait tout en bleu. Il achetait des oiseaux quais aux fleurs et le samedi et le dimanche il faisait ronfler son moteur. Et là-bas sous les branches, tout là-bas dans la verdure, dans la fraîcheur des ruisseaux, il rendait à la nature les tout petits oiseaux. Il était mince, il était haut et se faisait remarquer quand il marchandait un loriot. On disait c'est le cinglé qui achète des oiseaux quais aux fleurs. Et le samedi, le dimanche, paraît qu'il fait ronfler son moteur. Et que là-bas sous les branches, tout là-bas dans la verdure, loin des stations du métro, il refile à la nature les tout petits oiseaux. À force d'acheter les oiseaux, il devint complètement fauché. Alors il vola les oiseaux. C'est comme ça qu'il se fit pincer. C'est vous le voleur d'oiseaux du quai aux fleurs. Oui, c'est moi. Et le dimanche, je sais, vous faites ronfler le moteur. Et là-bas sous les branches, tout là-bas dans la verdure, vous libérez les oiseaux. Eh bien moi je vous capture au poste mon coco. Comme l'on croyait qu'il était fou, on l'a privé de ciel bleu, dans une prison la chaîne au cou. Il a pleuré tout en bleu, mais les oiseaux qu'il achetait quais aux fleurs, par un très beau dimanche, sont tous venus dans sa triste demeure, l'ont tiré par les manches, et tout là-haut dans l'espace, tout là-haut, là-haut, là-haut,
On l'appelle Saint-Bécasse, le patron des oiseaux. De 8h du matin au soir, il est sur moi, il veut me voir, il veut que je n'en fasse qu'à sa tête. Que ce soit bien, que ce soit mal, c'est jamais bien, c'est toujours mal, ça commence à me casser la tête. Ah, si je pouvais dire zut à mon patron, ça me ferait du bien, ça me détendrait. Ah, si je pouvais lui dire zut pour de bon, je serais heureux. Ça me sortirait de mes gonds, mais je ne peux pas dire zut à mon patron, ça ne se fait pas. Et puis voilà, si je lui dis zut, et zut pour de bon, je suis sûr qu'il me dira mon ami prenez la porte. Ça me travaille, je le sais bien, et voilà que du soir au matin, ça gamberge dans ma petite tête. Je me réveille au milieu de la nuit, je réveille ma femme et je lui dis demain c'est fait, ça sera sa fête. Je m'en vais dire zut à mon patron, ça me fera du bien, je serai détendu. Je vais lui dire zut, il ne saura pas le patron, si c'est du lard ou si c'est du cochon. Je vais lui dire mon cher petit patron, depuis longtemps j'avais envie de vous dire zut, et je vous dis sans façon, vous êtes un imbécile et un abruti. Et v'lan, le lendemain matin au bureau, main dans les poches, le front haut, j'attendais mon patron de pied ferme. Quand il entra comme une furie, j'allais lui dire, mais il me dit, moi quand je parle, je veux qu'on la ferme. Alors j'ai rien dit à mon patron, je me suis dégonflé comme un pneu. Quand il m'a dit, vous êtes le roi des bons à rien, j'ai répondu merci, je voulais dire zut, et puis j'ai dit merci. J'ai dit le contraire de ma pensée. Oui, mais demain, au lieu de lui dire merci, je penserai le contraire et je lui dirai sans hésiter. Tu m'as mené dans ton bateau, tu m'as emmené loin sur l'eau. Il faisait bon, il faisait beau quand tu m'as mené en bateau. Tu m'as fait croire en un beau songe, et moi comme un baigneur qui plonge, j'ai plongé dans le beau mensonge qui poussait ton petit bateau. Oh, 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 oh. Quand nous avons quitté le port, j'étais tribord, t'étais bâbord, et tu m'as dit que le corps à corps, ça se faisait pas sur ton bateau. Et puis quand nous fûmes en mer, tu pris la pause Miss Univers pour mettre ma tête à l'envers, pour me chavirer sur ton bateau. Oh, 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 oh. Et quand souffla le vent du large, tu enlevas ton fin corsage, montrant la proue sans ses cordages, la poupe sans voile de ton bateau. Je n'eus pas le temps de crier haut que le soleil tout là-haut devint si chaud, si chaud, si chaud qu'il m'enflamma sur ton bateau. Oh, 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 oh. Le cœur plein comme un arsenal, je devins le grand amiral d'un merveilleux combat naval qui colora tout mon cerveau. D'un coup mon âme fit un plouf, j'étais sur freine, j'étais sur couf, à l'abordage et dans un souffle, j'ai attaqué ton beau vaisseau. Oh, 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 oh. Sur toi j'ai jeté le grappin, sur ma gueule t'as posé la main, et là j'ai compris que le marin, tu l'avais mené en bateau. Oh, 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 oh.